Nggih, kali kemarin. Yang kasapa kena Yayu teki sirang raka rian lemah. Sinampura ini Gusti Patih. Anu ing ulun anuwek yata kang dadanta. Wénten titiang nebak tangkah déwané. Nadanta ing ulun wania pramata ring linggang sirang kalika. Boya ja tiang purun prasangga ring linggih kalika. Yata tuah pituwing atian ing ulun anyomia lamakane sina mawali sirang kalika yata pramata ring kayang. Katuju titiang nénten wénten sios wantah nyupat mangda sida Sang Kalika Maya mawali ring kayang. Lamakane sida mawali matemaken widya dari Listuayu. Mangda sida sakadi dedari malih kawéntenannyane Listuayu. Mangkiri wasana lungguh yata pramata ring kayang. Loh, jiwa akena kadi di kanang lugraha. Lamakane sida kerta yata pramata ring kayang. Risampuné Palungguh Ratu malungguh di ring kahyangan, picang panugrahan, picang damuh Palungguh Paduka Betara karahayuan ring jagat. Samangkana pamintan sira raka rian teman. Sakadi asapunika pinunas titiang ring linggih Ratu Betara. Mangkela enak pamegel lawan sira Paduka Betari. Mapan kita sisya pinih mautama. Nah, sané mangkin durus-durus tangkil ring linggih Ida Betari, mapan déwa sisya sané pinih mautama. Adi apa napa?